Ini tepat kita tanggal 11 lah pas. Nah, tanggal 11, cuma 11 bulan Rajab. Nah, bulan Rajab. Bulan Rajab. Nah. Sidin kan wafat tanggal 11, tapi bulan Ramadan ya kalo. Nah, 2 bulan lagi pas nih haul sidin. Nang tepat bujur tah tanggal 11. Sekarang kita berada di bulan Rajab. Ini mumpung bulan Rajab inilah kita mengingat-ingatakan sambil kalau ada nang kada ingat. Nah, sedikit kita mengambil berkah, mudah-mudahan ada manfaat, ada berkahnya. Kita sedikit mengulangi nang amalan-amalan Rajab inilah. Nah, Rajab itu dikatakan oleh Rasulullah sebagai syahrullah. Wa Sya'banu syahri wa Ramadhanu syahru ummati, kata Rasulullah. Rajab itu adalah bulannya Allah, sedangkan Sya'ban bulanku, kata Nabi, dan Ramadan itu adalah bulan umatku. Itu ujar Nabi. Makanya ujar ulama, oleh karena Rajab ini bulannya Allah, maka kita disuruhkan banyak istighfar, meminta ampun. Nah, sedangkan Sya'ban bulanku, bulannya Rasulullah, kita disuruhkan memperbanyak salawat kepada Nabi. Sedangkan bulan Ramadan, bulan umatku, maka kita disuruhkan memperbanyak membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran. Dan kelebihannya bulan Rajab itu, kata sebagian ulama, itu andaknya di fil asyril awal. Nah, di 10 yang pertama, 10 hari yang pertama. Kelebihan Rajab itu di 10 hari yang pertama. Kenapa? Li ajli fadli awwali lailatin min Rajab. Karena ada kelebihan di awal malam bulan Rajab. Awal malam bulan Rajab itu adalah satu malam di antara lima malam yang doa kita tuh pasti dikabulakan. Ada lima malam, kata Rasulullah, doa pasti dikabulakan malam itu. Pertama malam Jumat, kedua malam awal bulan Rajab. Nah, malam awal bulan Rajab, nah, hidup Rajab misalnya, nah, malamnya itu. Nah, kemudian malam nisfu Sya'ban, kemudian malam dua hari raya, malam Jumat, nah, terakhir malam Lailatul Qadar. Nah, itu. Jadi andaknya kelebihan Rajab itu bulannya itu di mana? Di 10 awal. Sedangkan Sya'ban itu kelebihannya di mana andaknya? Di 10 nang kedua, fil asyri tsani. Nah, di 10 yang kedua. Kenapa? Karena ada malam nisfu Sya'ban di situ, tanggal 15. Ya kalo? Nah, sedangkan bulan Ramadan itu kelebihannya di mana? Di andaknya itu di 10 terakhir. Kenapa? Li ajli Lailatul Qadar. Karena di 10 akhir itu biasanya ada Lailatul Qadar di situ. Nah, itu kelebihan masing-masing. Nah, kemudian disuruhakan pulang kita bagus bulan Rajab ini berpuasa mun kawa. Tapi hari ini insya Allah kada ada nang puasanya lah. Nah, yang puasa hari ini kada makan. Nah, disuruhakan bagus puasa barang sehari-hari barang munnya kawa. Munnya kawa, munnya kawa tuh mulai tanggal 1 sampai 10 bagus lagi. Ya, Pak? Nah, tanggal 1 sampai 10. Munnya handak puasa sehari bulan Rajab lah, nang bagusnya itu tanggal 1, hidup tanggal 1 tah, atau tanggal 10. Nah, limpat sudah hari semalam nih lah, hari semalam. Kenapa jadi tanggal 1? Iya, tadi malamnya itu malam nang mustajabud da'wah. Kenapa jadi bagus hari tanggal 10 misalnya? Tanggal 1 kada terpuasa, tanggal 10 puasa. Kenapa? Karena tanggal 10 itu adalah nur Nabi kita dipindah dari sulbinya Abdullah kepada rahimnya Sayyidah Aminah. Itu 10. Maka itu bagus tanggal 10, 1 atau 10. Munnya 1 sampai 10 pulang bagus lagi. Ya kah? Tanggal 1 puasa, 2 puasa, 3 puasa, sampai tanggal 10 bagus lagi. Berapa hari kawa kita? Berapakah? Sehari kah asal kawa ya kalo? Nah, sehari kah? Kenapa jadi munnya kawa puasa bagus banar hari bulan Rajab ini, kenapa? Dalam hadis, sebuah hadis Rasulullah diriwayatkan apa? Ujar Rasulullah, "Inna fil jannati nahran." Lah, "Inna fil jannati nahran min laban." Lain pulang nih lah, itu syair tuh. Ini "Inna fil jannati nahran." Bahwasanya di dalam surga itu, kata Rasulullah, ada sebuah sungai. Nah, dalam surga tuh ada sungai kena. Kalau kita tinggal di Tambak Baru, di Tunggul Irang, di Pingaran, mungkin kada bingung. Ya, sungai jar. Munnya urang di kota, di Gunung Ronggeng misalnya, atau di mana di kota-kota tuh nah, ya lah, mendangar sungai bahnya semangat banar. Ya lah, urang Arab tuh nah, napa ta, padang pasir tandus mendangar sungai, bah gembiranya luar biasa. Kita di pinggir sungai ini horor banjir aja. Kada jadi anu apa, karing anu dapur dalam pulang banyunya. Ya kacalap pulang kan, kada bingung kita. Ini dalam surga tuh ada sebuah sungai. Sungai itu ngarannya yuqalu lahu Rajab. Sungai Rajab ngarannya. Ya kah? Dalam surga itu ada sebuah sungai ngarannya Sungai Rajab. Nah, Sungai Rajab ngarannya. Nah, sungai itu, nah tadi sungai itu bebanyu ya kalo. Nah, ma'uhu abyadu minal laban wa ahla minal asal. Sungai itu bebanyu, banyunya itu nang antik. Napa antiknya? Banyunya itu lebih putih warnanya daripada susu. Nah, daripada susu. Susu kan putih, banyu susu tuh. Nah, banyunya itu lebih putih daripada banyu susu. Sungai Rajab nang di surga tadi. Kemudian rasanya pulang wa ahla minal asal. Rasanya itu lebih manis daripada madu. Ayo, pian bayangakan. Warnanya lebih putih daripada susu, rasanya lebih manis daripada madu. Itu Sungai Rajab nang ada di surga kina. Nah, lamunnya urang masuk surga, belum tentu bisa taminum itu. Urang masuk surga nih, belum tentu bisa taminum itu. Nah, kaya apa caranya supaya kita taminum jua? Nah, insya Allah kita masuk surga, ya kah? Amin. Nah, taminum kita itu caranya kaya apa? Nah, man shama yauman min Rajab, saqahullahu min dzalikan nahar. Barang siapa berpuasa, pernah berpuasa sekali barang seumur hidup kah? Terserah aja. Yang penting pernah puasa di bulan Rajab. Sehari barang, maka Allah Ta'ala minumi kena inya dengan Sungai Rajab tadi, airnya itu. Nah, ini kelebihannya, makanya diusahakan puasa sehari barang. Pabila kah munnya sudah limpat nih, 1 lawan 10 nih limpat dah, terserah aja lagi tanggal 27 kah. Yang penting ada puasa kaya itu. Bulan Rajab nih bagus nih kelebihannya lah. Nah, itu kelebihannya. Nah, kemudian pulang nang kita bagus tadi napa bulan Rajab ini selain puasa, istighfar ya kalo. Nah, tadi sehari barang lah, usahakanlah puasa sehari barang. Munnya kawa 10 hari bagus lagi. Iya kah? Mun kawa 10 hari. Nah, ada jua kelebihannya 10 hari. Kenapa? Lamun urang tapuasa kawa 10 hari di bulan Rajab, maka Allah Ta'ala kina di akhirat kina lah. Nah, di akhirat Allah Ta'ala jadikan baginya, ja'alallahu lahu janahain. Allah Ta'ala jadikan baginya dua sayap, dua alar. Nang kada paham sayap alar. Ya kah? Nah, ya bingung urang aja nukar. Asa handak makan apa ya jar iwaknya jar. Asa handak nukar paha kah, nukar ayam kah jar. Napa kah itu pandir salah kalo. Nukar asa handak paha kah, handak ayam kah jar. Ya paha ayam pang sakali. Ini paha kah ayam kah jar, sama ai keduanya. Ini Allah Ta'ala jadikan kina baginya basayap, baalar, ya kah, baalar kaya Superman. Cuma alarnya dua, kada kaya Superman pang. Nah, munnya kawa 10 hari puasa bulan Rajab, kina di akhirat Allah Ta'ala kasih napa? Kasih alar, ada pakai sayap kina. Sayapnya itu napa? Akhdarain, warnanya hijau. Sayapnya warnanya hijau. Kemudian sayapnya itu pulang manzumaini bidurri wal yaqut. Napa? Sayapnya itu batatah lawan mutiara, lawan napa nih, lawan permata. Bagus banget pang. Ya kah? Sayap kada nang sayap kaya sayap napa? Kaya sayap ayam pang. Kada sayap burung pang, kada. Sayapnya itu batatah bahias-hias permata, napa, lawan yakut pulang, batu nang larang-larang, artinya bagus banar sayapnya itu. Nah, kada sayap mainan mah, sayap bujuran ini nih. Nah, dengan menggunakan sayap itu, yatiru bihima ala sirati kal barqil khatib ilal jinan. Maka dengan sayap nang Allah Ta'ala berikan tadi, berkat inya puasa 10 hari di bulan Rajab, maka kina inya menyeberang Siratal Mustaqim, jembatan Siratal Mustaqim itu nah, menyeberang inya menggunakan sayap itu kal barqil khatib. Seperti napa? Seperti kilat nang menyambar, set, langsung sampai ke surga. Nah, ini kelebihannya. Munnya kawa puasa 10 hari. Nya kada kawa sehari barang, asal ada tadi. Ada jua ya kalo. Nah, kemudian yang bagus lagi kita baca, napa bulan Rajab ini istighfar ya kalo, karena tadi syahrullah, bulannya Allah. Kita disuruh memperbanyak baca istighfar. Nah, telah menyebutkan sebagian orang-orang saleh. Ada sinilah riwayat, wa ruwiya an Wahab bin Munabbih radhiyallahu an. Diriwayatkan daripada Wahab bin Munabbih. Ujar Wahab bin Munabbih, "Qara'tu fi kutubillahil munazzalah." Aku pernah membaca pada kitab-kitab Allah Ta'ala nang tadahulu, nang diturunakan nang tadahulu. Napa bunyinya? "Anna man istaghfarallaha fi Rajab bil ghadati wal asyi yarfa'u yadaihi lam tamassan naru lahu jildan." Barang siapa, ujar sidin, beristighfar, meminta ampun kepada Allah Ta'ala di bulan Rajab. Pabila minta ampunnya? Bil ghadat, waktu pagi, wal asyi, waktu sore, pagi sore nih. Cuma minta ampunnya itu yarfa'u yadaih, sambil mengangkat tangan. Napa nang dibacanya? Wa yaqul, ia membaca, "Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya." Ini mungkin kita terbaca aja, Bang. Banyak aja terbaca sudah lah. Nah, ingat aja sudah tiap-tiap bulan Rajab nih, kok pina kada ingat banar ai. Bagus dibaca inilah. Nah, bagus dibaca pagi sore, pagi 70, sore 70. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya, sambil mengangkat tangan. Kada nang biasa aja tuh. Nah, baamin, mun ini baamin lah, baamin. Dibaca Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Pagi beisukan, sore kamarian, eh salah. Pagi 70, sore 70 gitu. Nah, 70 kali, 70 kali. Jadi berapa jadinya ta? 100, 140 ya kalo? Nah, 140. Pagi 70, 70. Nah, tiap hari ini selama bulan Rajab, ya kah? Tiap mulai hari pertama sampai tanggal 29 atau 30, nah tiap hari pagi kena kita baca sambil baamin, angkat tangan tuh nah, 70, 70. Aduh lawas, paling berapa? Ya, 2 menit sampai lah itu. Setumat banar baca itu ya kalo, handap aja bacaannya. Nah, munnya kita kawa membaca itu selama bulan Rajab tiap hari, pagi sore 70, 70, lam tamassan naru lahu jildan. Insya Allah, apa nih, kulit kita kena di akhirat kada bakalan dijilat, kada bakalan dimakan, kada bakalan disentuh oleh api neraka. Ini bagus amalannya nih, ya kan? Nah, kemudian pulang di antaranya sedikit lagi nah. Ba'du salihin menyebutkan, anna man qala kulla yaumin minal asyril awal min Rajab. Siapa nang membaca tiap-tiap hari dari tanggal 1 sampai 10, al-asyril awal, 10 yang pertama, tanggal 1 sampai 10, napa nang dibacanya? Subhanallahil hayyil qayyum mi'ata marrah. Itu nang dibaca sudah limpat nih lah, hari ini berganti sudah amalannya nih lah. 1 sampai 10 sudah sampai hari semalam. Nah, apa nang dibaca 1 sampai 10, tanggal 1 sampai 10 Rajab nih? Subhanallahil hayyil qayyum. Berapa bacanya? Mi'ata marrah. 100 kali. Setumat deh baca itu ya lah. Subhanallahil hayyil qayyum, subhanallahil hayyil. Setumat banar. Paling berapa menit ada baca itu 100 tuh. Tiap hari terserah aja bacanya. Malam kah siang kah, yang penting seharian semalaman tuh jangan kurang pada 100 tiap hari. Nah, itulah subhanallahil hayyil qayyum hari pertama 100, hari kedua sama sampai 10. Ya kah? Sampai 10. Kemudian wa kulla yaumin minal asyri tsani mi'ata marratin subhanallahil ahadis somad. Nah, 10 nang kedua mulai hari inilah 11 sampai tanggal 20. Nah, apa nang dibacanya? Subhanallahil ahadis somad. Berganti pulang. Subhanallahil ahadis somad. Sama 100 jua seharinya. Wa minal asyri tsalits mi'ata marrah subhanallahir rauf. Nah, terakhir kita mulai tanggal 21 Rajab sampai tanggal 29 atau 30, itu dibaca apa? Subhanallahir rauf. Subhanallahir rauf sama 100 jua. Nah, munnya kita kawa baca tiap hari 100, 100 lah, 1 sampai 10 subhanallahil hayyil qayyum 100 kali, nah, 11 sampai 20 subhanallahil ahadis somad 100 kali jua tiap hari. Kemudian subhanallahir rauf tanggal 21 sampai akhir. Munnya kita kawa baca tiap hari itu, lam yasifil wasifuna ma yu'ta minas thawab. Maka tidak akan ada yang bisa mensifatkan atau menggambarkan atau membayangkan kayak apa pahala ganalnya nang Allah Ta'ala beri kepada orang nang kawa membaca itu. Artinya ganal banar pahalanya. Nah, ini untung banar kita nih, makanya dibaca ai sambil-sambil ya kalo. Ada banyak jua nang tadi, ya kah? Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya 70 kali. Banyak nang tadi 100 kali. Kena ada tambahannya pulang sedikit tuh aja. Selama bulan Rajab nih lah. Puasa pulang munnya kawa sehari-hari sudah ai. Iya kah? Nah, kemudian pulang nang bagus lagi. Napa? Membaca surah Al-Ikhlas. Surah Qul huwallahu ahad, ya kan? Nah, Qul huwallahu ahad sampai habis tapi nya lah. Jangan Qul huwallahu ahad itu aja misalnya 11 kali aja, nah jangan. Sampai habis maksudnya. Nah, surah Al-Ikhlas itu kita baca. Nah, ingatlah pian, adalah pian nang ingatlah. Pernah pian mendengar kalo pembacaan Guru Rosyad? Ada sidin mengisahkan dulu. Nah, ingatlah pian berapa, acil-acil kah ingat berapa sidin menyambat bahari? Guru Rosyad berapa nyambat? Kada ingat ya. Ada kada ingat, Cil? Acil di dalam nih, ada kada ingat? Berapa ingat lah pian? Berapa kai? 11 atau 12? Nah, ya kalau 11 atau 12 kalau 11 atau 12. Cuma nang ulun tetamu, nang ada teksnya, nang kulihan kayak diambilan di kitab-kitab tuh lah, nang ada tuh kisahnya 12.000. Jauh banar pang lah 11 lawan 12.000 ya kalau ya 11 lawan 12. Ini 12.000 nang ada riwayatnya itu. Ya kah? Cuma seingat ulun, asa ulun yakin ja jua pang. Mendangar Guru Rosyad tuh bacaan sidin madahkan 11 jua pang ya. 11 kali ja sidin. 11 kali. Cuma ulun kada tetamu kaitu nang 11 tuh di mana kaitu. Cuma ingat nang sidin yakin tuh madahkan 11 gitu. Aja misalnya kada kawa beribu-ribu, 1000 kada kawa, 11 barang asal ada ya kalau daripada kada baca sama sekali. Nah, kisahnya itu napa? Nah, di Baitul Maqdis itu ada seorang perempuan. Perempuan ini paibadah orangnya. Inya sih bebinian ini cangkal aja beribadat dia lah. Inya bebinian pemuasanya kan bebinian ini cangkal banar. Tulak ka majelis kacangkal banar jua babinian nih. Cuma lain-lain. Ada yang sampai batatukar, ada yang sampai bajualan, macam-macam aja pokoknya cangkal ka majelis ya. Ya kan? Babinian nih. Nah, ada di Baitul Maqdis itu seorang perempuan yang ahli ibadat, orangnya tuha aja. Ya kan? Nah, setiap bulan Rajab, nah perempuan nang tuha nang paibadat tadi, ya kan? Maka sidin memakai pakaian nang buruk-buruk aja. Pakaian nang sidin baibadah pang, ada spesial pakaian sidin nih lah. Nah, nang gasan baibadah bulan Rajab nang buruk-buruk sidin pakai. Nah, spesial ya ka mukana tuh, mukana nang favorit sidin nih, kasayangan sidin, padahal buruk aja nih. Iya kah? Nah, sidin baibadah bulan Rajab nih dan sidin baca apa? Ya tadi surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad 11 kali tiap hari selama bulan Rajab. Napa niat sidin? Membesarkan bulan Rajab. Itu niatnya. Jadi sama ya kita baca bagus aja jua nih tiap hari lah 11 kali. Nah, bacanya Qul huwallah tuh setumat banar baca itu 11 kali aja. Niat dalam hati napa? Membesarkan bulan Rajab. Nah, lalu perempuan nang tuha nang paibadah tadi garing. Pada suatu ketika garing sidin. Imbah sudah garing bawasiat lawan anak, ya kah, bawasiat lawan anak. Napa? Wahai anakku, artinya, lamunnya seandainya aku nih habis umur meninggal dunia, aku nih habis umur meninggal dunia, nah maka aku bawasiat lawan ikam, tolong napa, kapanakan aku lawan napa, jaka bahasa wahini tuh mukana, ya kalo, mukana nang aku pakai nang baibadah ini aja nah, mukana nang favoritku nih, favorit ya, ya kah, kalau mukana nang kapurit tuh kada, mukana nang aku nang pakaian ibadah, baibadah tiap hari ini aja nah, ya kah. Nah, kain apa, kapanakan kena laku lawan itu. Lawan itu jar, iya kah? Nah, sampat lawas akhirnya napa? Meninggal dunia perempuan nang paibadah nang tuha tadi. Lalu anak ni kan menerima wasiat kalo nih. Ya kah? Wasiat tu wajib dijalanakan. Nah, cuma karena anak ni rasa supan, kuitan nih, napa nih, paibadah urangnya, masa dikapanakan artinya lawan kain nang buruk. Akhirnya ditukarakan kain nang puga. Nah, anak nih, ya bahasa kita tuh babisa-bisa ya kalo, babisa-bisa nih. Kuitan tuh manyuruhakan nang kain nang buruk tuh aja, soalnya tukarakan nang puga. Napa supannya? Ya apa jadinya padahkan urang, apa kata urang, apa kata dunia, belum kata akhirat artinya. Ya kah? Nah, supan artinya, tukarakan nang puga dikapanakan. Kapanakan sudah ai, sudah dikapanakan, disembahyangakan, dikuburakan. Sudah ai, habis kisah sudah. Malam hari tamimpi nang anak ini. Ya kah? Tamimpi nang anak ini. Napa? Ditamui nang uma. Tetamu lawan uma bamimpi nih, dalam mimpi nih lah. Ujar nang uma, "Wahai anakku, kanapa ikam artinya kada melaksanakan wasiatku? Aku menyuruhakan ikam tuh kain, kapanakan aku lawan kain nang buruk nih aja nah, nang pakaian aku nang mukena nang buruk nih aja nah, mun aku meninggal, kanapa ikam nukar nang hanyar, kanapa ikam kapanakan aku lawan kain nang hanyar? Aku lawan ikam kada ridho," ujar nang uma. Nah, ya kah? Lawan ikam aku kada ridho. Nang dangar ma kuitan kada ridho, takajut tabangun. Kuitan kada ridho, kada gampangan pian. Sedangkan surga itu napa di bawah telapak kaki ibu jar, ya kah? Ridhollah fi ridhol walidain. Lamunnya kuitan kada ridho, jangan harap Allah Ta'ala ridho. Kalau handak melihat Allah Ta'ala senyum kepada kita, bisalah Allah Ta'ala senyum jar. Maksudnya Allah Ta'ala senang, ridho kepada kita. Tuh barometernya kuitan. Kalau kuitan kita senang, kuitan kita tuh tersenyum kepada kita, senang hati sidin, tuh tanda Allah Ta'ala ridho kepada kita. Allah Ta'ala senyum jua lawan kita. Tapi kalau nya sarik, nah sebaliknya tuh. Iya kah? Nah, aku kada ridho, ujar nang mama, takajut nang anak ni bangun. Nangis, akhirnya napa? Bercita-cita napa isuk kena napa nih? Aku handak aku gali kubur umaku nih. Handak aku gantiakan lawan napa? Lawan nang kain wasiat sidin. Isuk hari tabuknya kuburnya, kubur umanya handak menggantiakan lawan kain wasiat sidin tadi. Iya kah? Nah, sakalinya napa? Tabuk, tabuk, tabuk. Dalam sudah asa sampai sudah nih menabuk sudah sapangancung kita nih urang mati kan gitu aja lah. Sampai ka liang lahat sakalinya nang mamanya kadada lagi dalam kubur, hilang. Bukan dimakan serigala, bukan dimakan binatang buas, kada. Hilang nang kuitan tadi dalam kubur. Ya kah? Maginnya ai menangis nih. Sudah kuitan kada ridho, sakali handak menggantiakan pulang wasiat nih. Nang jalanakan wasiat, kuitan kada pulang dalam kubur mbah ditabuk. Ya kah, maginnya ai menangis menggeraung. Menangis tuha ngarannya ngalih mambisai. Kada kawa tukarakan gulaan, kada kawa tukarakan balun nih. Maginnya menangis, menangis. Akhirnya napa? Ada suara nang kadada urangnya. Ada suara nang kadada urangnya. Ujar suara itu, "Wahai anak muda, ikam kada tahukah? Napa? Bahwasanya orang yang mengagungkan bulan kami, orang yang membesarkan bulan kami, orang yang memuliakan bulan kami Rajab, apabila meninggal tidak akan kami tinggalkan di kubur itu seorangan." Nah, artinya dibawa urang. Mungkin malaikat nang membawa. Dibawa ke surga, dibawa ke mana kah berjalan-jalan kada tahu kita. Nah, itu sama kaya itu urang nang wali-wali itu kaya itu. Nah, urang wali-wali itu nang kaya itu. Di kubur tuh nah berjalan-jalan aja nah ke mana-mana. Bukan hanya rohnya, segala jasad-jasadnya hilang. Hah? Ada pernah wali nang apa nih? Nang ziarah ke kubur Rasulullah, handak ziarah ke kubur Nabi nih. Sakalinya nang menyambut, karena wali ini kasyaf, nang menyambut anak sidin, Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah, Rasulullahnya mana? Kadada di sini berjalanannya. Ya kah? Ke mana kah, Sekumpul kah, ke mana kah aja kisahnya tuh? Hah? Rasulullah. Urang di kubur tuh, kisahnya mana di kubur tuh kita melihat pina sempit ya lah. Mun urang nang dasar soleh itu berjalanan. Jalan ada nang bawa, ya kah? Ada nang bawa. Nah, itu tadi di antaranya nang bagus nang kita baca tuh lah, nang bagus kita baca. Nah, kemudian di terakhir hari Jumat nih lah, Jumat nih kita mengatakan nih lah, Jumat terakhir bulan Rajab, kalau jangan urang baca nang Ahmadu tuh ya kalau Ahmadu. Wa min fawaidi Syekh Ali Al-Ujhuri rahimahullahu taala, kama fi tarjamatihi bi khulasatil asar, anna man qara'a fi akhiri jum'atin min Rajab wal khatibu 'alal mimbar Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah 35 marratan la tanqati' ad-darahim min yadihi tilka sanah. Barang siapa membaca pada akhir Jumat daripada bulan Rajab. Hidup berapa kira nih Jumat akhir nih lah? Hidup berapa? Pokoknya Jumat akhir lah, bisa japin kena toh. Mengatakan ya kalau masing-masing. Nah, jadi kita baca di akhir Jumat bulan Rajab, wal khatibu 'alal mimbar. Nah, kita membaca itu waktu khatib di atas mimbar. Lamunnya babinian pang kaya apa? Pang kada dangarakan di radio kah? Atau dangarakan masjid subarang kadangaran jadi mau di sini ya kalau nah, atau di masjid di mana kah misalnya. Nah, khatib ini naik sudah, "Assalamualaikum warahmatullah." Nah, bisa dibaca tuh lah. Nah, baca munnya kita ke masjid lakian nyaman ya baginya ya kalau. Nah, biasanya kita baca nih apabila waktu nang, bukan ma'asyiral apa? Apa jen? Ya ma'asyiral jua lah, waktu ma'asyiral tuh. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nah, waktu itu kita baca. Bacailah. Nah, bacaannya apa? Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Jangan salah bacaannya. Jadi pertama tuh kada batasydid, kada batanwin ya kala. Ahmadu Rasulullah, nang kadua Muhammadur. Nah, hanyar batasydid. Muhammadur Rasulullah. Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Itu nang kita baca akhir Jumat bulan Rajab waktu khatib di atas mimbar. Ya kah? Berapa bacanya? 35 kali. Jangan lebih, jangan kurang. 35 kali. Ya kah? Tasbih itu kan 33, kalau tambahi dua lagi. Dua aja nambahi lagi. Empat hitung tangan gin kawa ya kala. Kada usah jam jadi jikawan pang kada menghitung. 35 kali. Nah, pamunnya kita kawa baca itu, la tanqati'ud darahimu min yadihi tilka sanah. Insya Allah duit kada bapagatan. Ya kan? Mun duit pagat kada payu ya kalau. Nah, artinya rezeki ini dimudahkan Allah Taala. Nah, itu amalannya di antara amalannya tah. Ya kah? Jangan sampai kada ingat nih, soalnya punya kada ingat setahun pulang madang. Jumat akhir bulan Rajab ingatakan, kada ingat setahun pulang, limpat pulang ya kalo. Nah, itu di antara amalannya supaya mudah rezeki. Sambil pang berusaha, jangan beranai bungut-bungut aja di rumah, jangan. Ada mau jua berusaha sambil ya kalo. Berusaha berdoa. Nah, diamalakan amalan-amalan memurah rezeki. Kayak itu lah. Nah, itu tah nang bagus di antaranya, sekadar mengingatakan aja, sekadar mengingatakan aja. Nah, terakhir ada pulang malam 27 Rajab itu napa nang bagus dibaca jar. Cuma ulun bisakah ingat ulun baca ngini jua nah. Ya kah? Nah, berdoa bagus kita malam 27 Rajab itu. Handap aja doanya, Allahumma inni as'aluka bi musyahadati asraril muhibbin wa bil khalwati allati khassasta biha sayyidal mursalin hina asraita bihi lailatas sabi' wal ishrin an tarhama qalbiyal hazin wa tujiba da'wati ya akramal akramin. Kada hafal pang ini lah, kada batulis ni lah. Nah, bagus malam 27 jar baca itu. Senjata mukmin. Senjata mukmin ada mungkin, senjata mukmin. Inggih lengkap aja situ. Senjata mukmin. Ulun kada paham senjata mukmin ini, sekali ulun pedang kah apa kah, tumbak kah, jadi senjata mukmin nih. Soalnya kitab sekalinya. Ad-du'a'u silahul mukmin. Doa itu adalah senjatanya orang mukmin. Nah, doa ya kalau kira ulun pedang, dasar pedang kaya nang wasi bahari itu senjata mukmin. Handak pada ulun nukar bahari senjata mukmin, napa jar ulun nih? Kaya wasi tuha kah atau apa kah, maksudnya kitab sekalinya, lagi kada paham, lagi kakanak. Ini kan sudah Baygon. Baygon tuh Bayganal. Nah, mungkin ini sekadar mengatakan aja. Mudah-mudahan dengan berkat kita baca maulid, dengan berkat Rasulullah, berkat wali-waliullah, dengan berkat Sayyidah Khadijah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan zahir batin seumur hidup. Mudah Allah Ta'ala panjangkan umur kita. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dalam keadaan sehat, afiat, taat, ibadat. Allah luaskan rezeki kita yang halal. Mudah-mudahan segala urusan kita dimudahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kepada kita anak zuriat yang saleh salehah, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan segala hajat-hajat kita, terutama hajat ahlul bait sekeluarga dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan kita panjang umur, sehat badan, mati dalam keadaan husnul khatimah, dalam dapat mengata la ilaha illallah, ala tilka niyat wa ala kulli man wa bi sallallahu hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.